Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Maria Putri dengan NIM F0B019006. Saya dari Prodi Analis Kimia Fakultas Sains dan Teknologi Universitas Jambi. Di sini saya akan menjelaskan mengenai klasifikasi tumbuhan dan hewan untuk memenuhi tugas UTS mata kuliah Biologi Umum. Adapun pengertian klasifikasi itu sendiri yaitu pengelompokan atau penggolongan makhluk hidup yang bertujuan untuk memudahkan mempelajari suatu organisme dan mengetahui hubungan kekerabatan makhluk hidup. Berdasarkan klasifikasi 5 kingdom, makhluk hidup dapat dibagi ke dalam kelompok. Yang pertama ada animalia atau hewan, yaitu kelompok makhluk hidup eukariotik multiseluler, tidak berklorofil dan heterotrof. Yang kedua ada plantae atau tumbuhan, yaitu kelompok makhluk hidup eukariotik multiseluler, berdinding sel yang mengandung selulosa, berklorofil dan dapat berfotosintesis, dan autotrof. Yang ketiga, fungi atau jamur, yaitu kelompok makhluk hidup eukariotik dan tidak berklorofil. Yang keempat ada protista, yaitu kelompok makhluk hidup dan sebagian besar uniseluler tetapi sudah memiliki ciri tumbuhan, hewan, dan fungi. Yang kelima yaitu monera, yaitu makhluk hidup uniseluler, prokariotik, dan mikroskopik. Klasifikasi tumbuhan. Berdasarkan morfologi, tumbuhan dapat dibedakan atas dua jenis kelompok besar yaitu 1. Tumbuhan tidak berpenghulu atau talopita. Tumbuhan yang tidak memiliki berkas pengangkut dan belum dapat dibedakan akar, batang, dan daun seperti lumut atau bryophyta. Yang kedua, tumbuhan berpembuluh atau Tracheophyta. Tumbuhan yang sudah memiliki berkas pengangkut dan sudah dapat dibedakan akar, batang, dan daun seperti paku-pakuan atau Pteridophyta dan tumbuhan berbiji Spermatophyta. Kerajaan tumbuhan dapat dibagi menjadi 3. Yang pertama, Bryophyta atau lumut, yang terdiri dari lumut hati, lumut daun, dan lumut tanduk. Yang kedua, ada Pteridophyta atau tumbuhan paku-pakuan, yang terdiri dari paku purba, paku kawat, paku ekor kuda, dan paku sejati. Yang ketiga, ada Spermatophyta atau tumbuhan berbiji, yang terdiri dari Gymnospermae, tumbuhan yang memiliki biji terbuka, dan Angiospermae, tumbuhan yang memiliki biji tertutup. Klasifikasi hewan. Kerajaan hewan atau kingdom animalia dapat dibagi menjadi 2 yaitu invertebrata atau avertebrata, hewan yang tidak memiliki tulang belakang, dan vertebrata, hewan yang bertulang belakang. Yang pertama, hewan bertulang belakang atau avertebrata dikelompokkan menjadi 8 kelompok. Yang pertama, hewan berpori atau porifera, contohnya seperti Spongella. Yang kedua, hewan berongga atau Coelenterata, contohnya seperti ubur-ubur. Yang ketiga, cacing pipi atau Platyhelminthes. Yang keempat, cacing gilik Nemathelminthes. Yang kelima, cacing berbuku-buku atau Annelida. Yang keenam, hewan lunak atau moluska, contohnya seperti siput. 7. Hewan dengan kaki beruas-ruas atau arthropoda, contohnya seperti udang. Yang ke-8, hewan berkulit duri atau Echinodermata, contohnya seperti bintang laut. Yang kedua ada hewan bertulang belakang atau vertebrata. Hewan vertebrata dibagi menjadi 5 kelompok yaitu 1. Pisces atau ikan, 2. Reptilia, contohnya seperti buaya dan ular. Ketiga, amfibi, contohnya seperti katak. Dan 4. Aves atau burung. Yang kelima, mamalia, contohnya seperti kera dan manusia. Carolus Linnaeus menggunakan sistem klasifikasi makhluk hidup yang disebut dengan sistem binomial nomenklatur atau sistem nama ganda. Aturan-aturan dalam sistem binomial nomenklatur adalah sebagai berikut.
Yang pertama, nama spesies terdiri atas dua kata. Kata pertama ada nama genus dan kata kedua ada penunjuk spesies. Yang kedua, kata pertama diawali dengan huruf besar dan kata kedua dengan huruf kecil. Yang ketiga, menggunakan bahasa Latin atau ilmiah atau bahasa yang dilatinkan, yaitu dengan dicetak miring atau digarisbawahi secara terpisah untuk nama genus dan nama spesiesnya. Sekian penjelasan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.